Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Lakour in sispann santans 2 an pour akize dan ka Pti Baba ki ti ganny trouve dan bin Roche Caiman. Dapre levidans an kour, dezyenm akize dan ka mert Shirley-Tine in admet ki in touy Shirley-Tine. Lakour Siprem in redwir en pe bann kondisyon kosyon kont Frank Marie, sa senkyenm akize dan sa ka zarm e prevansyon terorizm. I annan plizyer landrwa lo Praslin ek La Digue ki'n ganny idantifye pour enstal sistenm pano soler avek bi fer sa de zil servi plis lenerzi renouvlab. Nou pas lo bann detay. Lakour in ozordi pas santans dan ka kot en pti baba ti ganny trouve dan en bin Roche Caiman an Out lannen pase. Konman kondanasyon, manman sa pti baba in ganny en santans 2 an prizon pour lofans kriyote kont en zanfan. Par kont, ziz in ordonnen ki son santans i ganny sispann pour en peryod 2 an, kot si sa akize i repet ankor okenn lofans parey, i pou al prizon. An sa ki konsern sa pti baba, in ganny 5 mwan la, e dernyen fwa ki SBC ti koz avek servis sosyal lo sa size pli boner sa mwan, zot pa ti devwale kote sa pti baba i ete, si dan en fwaye oubyen kot en fanmir. Sa zofisye CID ki'n kontinyen donn levidans an kour ozordi in dir ki Ashton Elizabeth, dezyenm akize dan ka mert Shirley-Tine Ernesta, in admet ki in touy Shirley-Tine. In dir ki i ti dir sa pandan ki ti pe kestyonn li lo son konplisite dan sa ka. E pli tar dan bilten, nou pou anmenn zot en reportaz lo sa size. Senkyenm akize dan sa ka zarm e prevansyon terorizm, Frank Elizabeth, i aprezan pli lib pour sirkile. Sef Ziz Ronnie Govinden in aksepte demann son avoka pour sanz en pe serten kondisyon kosyon ki lakour ti'n enpoze lo li. Serten kondisyon ki ti annan lo Msye Marie i ki i ti napa drwa kit son lakour eksepte pour raport kordgard tou le Lendi pour vin ankour e pour al rod swen medikal. Son avoka, Joël Camille, ti demann ziz lo en baz imaniter pour revwar sa bann kondisyon, vi ki Msye Marie pe al ganny 83 an mwan prosen e restriksyon lo son mouvman pa bon pour son lasante. Alor, ziz in enpoz zis en kouvrefe 6 er diswar ziska 8 er bomaten. Apard sa, Msye Marie i lib pour al kot i bezwen. Dan sa ka kot lapolis i oule kontinyen tenir propriyete sa koup Valabhji, Mukesh ek Laura Morne Blanc, sa ka ti pase bomaten e ti retourn ankour apremidi. Sa akoz dezyenm akize dan sa ka zarm e prevansyon terorizm, Laura Valabhji, ki en avoka li menm e ki ti pe reprezant son lekor ozordi, ti oule kestyonn Serzan Simeon, ki pe diriz lanket dan sa zafer, lo bann rezon ki i pe donnen pour lapolis kontinyen tenir zot rezidans. Me sa pa'n posib akoz Serzan Simeon ti vin en pti moman dan lakour nimero 4, akoz i ti bezwen retourn dan lakour nimero 1, kot i ti pe donn levidans dan sa ka mert Shirley-Tine Ernesta. I annan kat landrwa Praslin ek enn lo La Digue ki'n ganny idantifye pour met pano soler pour redwir lakantite karbiran ki ganny servi pour prodwir elektrisite e plito servi plis lenerzi renouvlab. Prezidan ek son delegasyon ti vizit sa bann landrwa pandan son vizit lo sa de zil. En landrwa in osi idantifye pour PUC enstal batri enn fwa ki sa bann pano soler i konmans prodwir elektrisite. Sa kote la, kekfwa. Parmi sa kat landrwa lo Praslin ki'n ganny idantifye pour met pano soler, enn i lo airport ek enn lo stadium Grand Anse. Sa de lezot i pou flote, enn pou dan labe kot krwaze semen Vallée de Mai, Grand Anse, e lot dan labe Cap Samy, Baie Ste Anne. Prezidan Wavel Ramkalawan ek son delegasyon ti al get sa bann landrwa lo son vizit ki i ti fer Praslin. Sa bann proze ki nou'n koze avek Masdar, UAE, avek PUC, nou'n regard bann landrwa kot nou kapab mete, e mon krwar i annan en pe travay pour fer lo kote Grand Anse, lo kote kot stadium, e lo kote airport li menm, me lo kote sa labe la dan krwaze Vallée de Mai, sa nou kapab toudswit met en plan 5 megawatt ki ava nou bokou kouver pour lo kote Grand Anse. E byensir, lo kote Baie Ste Anne, lide se pour met en plant 10 megawatt. E Praslin la, pour le moman, son pik i anviron 10 megawatt. Ler Prezidan ek son delegasyon ti Cap Samy Baie Sainte Anne, zot ti idantifye en landrwa kot PUC pou kapab osi enstal batri enn fwa ki sa bann pano soler i konmans prodwi elektrisite. La Digue osi pou kree bann pano soler. Sa pou dan L'Union Estate. Prezidan Ramkalawan ti zwenn avek bann travayer L'Union Estate pou koz lo sa proze. I pa pou zis fotovoltaik, me i pou fotovoltaik avek lagrikiltir. Parski son pli o pwen i pou 3.5 met e son pli ba i pou 3.1 met, ki vedir L'Union an antye i pou kouver, e alors bann fermye i pou kapab dan en pli bon pozisyon pou lagrikiltir. Par egzanp, si ou annan ou bann plant e gro lapli i tonbe, ou annan garanti ki pou dir ou bann plant pa pou ganny afekte. Apard proze pano soler, Prezidan Ramkalawan in dir i satisfe avek proze lagrandisman por La Digue, ki sipoze konplete le 24 Fevriye. Bann lezot travay parey retir disab ki'n akimile lo lot kote nouvo por pou fer plas pou plis bato, ki pou osi benefisye Lotorite Lapes, pe al dapre ti'n progranmen. Kanta lo Praslin, travay i ankor pe kontinyen lo nouvo lofis Lotorite Lapes ki pou dan menm landrwa avek nouvo bazar. PUC i anvi fer en substation. E nou aprezan nou ti anvi rod en fason pou nou combine sa substation avek sa landrwa. So, ti annan en plan, si nou pa ti bezwen fer sa, ti pou'n fini deza. Me alors la nou'n combine sa. So, la zot pe travay lo bann dernyen bout e kontrakter pe deza debrouye. La ki biro Lotorite Lapes pou sorti kot i ete akote stasyon lapolis Baie Sainte Anne e bouz lot kote semen, sa i ava ouver landrwa pou travay lo nouvo kordgard Baie Sainte Anne ki pou dan sa batiman lo son kote drwat zis avan ronpwen. Ozordi nou'n ganny lakle. Dezan pase letan nou ti vini, nou ti koz avek Msye Eteve pou donn nou sa landrwa pou fer kordgard, e li nou ti fer en swap avek li. E la ozordi nou'n ganny lakle, ki vedir byento Baie Sainte Anne i ava ganny en nouvo kordgard ki ava pli gran, ki ava pli byen deservi popilasyon. Tandis ki La Digue, travay lo stasyon lapolis La Passe i ekspekte konplete Fevriye. E ler Prezidan ek son delegasyon ti sorti kot sa stasyon lapolis, Lenspekter Jerris Dufresne ti anmenn zot get sant loperasyon dirzans zis akote. Prezidan Ramkalawan ti pas kot lekol Praslin Segonder pou fer Jules Gandasamy en sirpriz. Jules ti partisip dan konpetisyon windsurfing Mahe Praslin, i sorti trwazyenm e Prezidan ti anvi ankouraz li pou kontinyen donn son meyer dan sa spor. Bann etidyan lekol segonder Praslin ti met pare pou en rasanbleman san konnen ki zot ti pou ganny en envite spesyal. Prezidan Wavel Ramkalawan ti'n pran en pti letan dan son vizit ofisyel Praslin ek La Digue pou ankouraz sa bann etidyan pou donn zot meyer dan ledikasyon e sirtou pou donn Jules Kandasamy en sirpriz. Pandan sa bann lannen, mon'n dekouver ki pou dir i annan en pe bann sanpyon isi. Lekel zot sanpyon isi dan lekol Praslin Segonder? Ah, mon ti a kontan war Jules. Annou aplodi Jules. Jules ti partisip dan en konpetisyon windsurfing ant Mahé ek Praslin e ti sorti trwazyenm. Prezidan ti osi demann Tyler Rioux pou vin devan, en lot partisipan dan sa konpetisyon. Zot lekip isi Praslin tou, zot fer nou fyer. Alors, mon'n vini pou mon dir avek Jules, ki pou dir, mon anvi dir avek li, ale swazir sa meyer lekipman posib dan windsurfing. Fanatik, wi. OK? Ale swazir sa meyer lekipman windsurfing ki pou fer sir ki dan Jeux des Îles ou anmenn en meday. Ki kouler nou le? Pour ki zot ava kapab ganny sa bann meyer lekipman, pour ki zot, zot fer lafyerte non selman Praslin, me Sesel an antye. Prezidan Ramkalawan i dir i enportan pour pran letan pour ankouraz bann zenn pour kontinyen donn zot meyer. E parey mon ti'n anonse pli boner, i annan ka Shirley ki'n pas ankour, e i annan sa zofisye CID ki'n kontinyen donn levidans ozordi, e in dir ki Ashton Elizabeth, dezyenm akize dan ka mert Shirley Ernesta, in admet ki in touy Shirley, e sa ti pandan ki ti pe kestyonn li lo son konplisite dan sa ka. Mon pa regrete mon'n touy Shirley, me mon regrete ki mon'n ganny tyonbo. Dapre sa zofisye ki pe donn levidans ozordi ankour, sa i parol Ashton Elizabeth, dezyenm akize dan sa ka, letan ki ti pe ganny kestyonnen. Se sa menm zofisye ki la depi yer apremidi ki in prezant sa 146 rikord odyo ki ti gannyen avek en lot zofisye lapolis dan sa ka. Zisteman, parmi sa bann odyo, le 25 Avril lannen pase, 2022, in annan omwen 1 erdtan 22 minit dan ki en konversasyon premye akize e dezyenm akize dan sa ka ti pe koze lo telefonn. E ver lafen, in annan en mansyon, en kestyon la. Eski ou anvi war avan mon touy li? E zisteman, dapre sa zofisye, Ashton Elizabeth ti'n admet se ki li ek premye akize dan sa ka ki ti pe koze dan sa bann odyo. Sa zofisye i dir ki in osi annan plizyer rikord odyo anrezistre le 2 Me lannen pase, en pe letan apre 6 er diswar. Nou rapel, sa i sa zour ki Shirley ti'n swadizan mor. Dapre sa zofisye, sa bann rikord odyo i ankor enn fwa konversasyon ant le de akize. Me la, dan zot plan pour kouver lanmor Shirley. La in annan diskisyon si pour reponn sa bann mesaz SMS, e wi, dan enn ti ganny reponn. Mon bizi, apre mon a call ou. E osi, plan pour al en serten landrwa lanmizman kot dimoun i osi kapab danse. E si koud telefonn i antre, ava reponn me pa koze. E zot atann lanmizik pe zwe e a krwar ki pe anmize dan sa landrwa. E touzour dan son bann levidans ki'n donnen ankour, sa serzan dan CID in konfirmen ki ti servi sa swadizan notebook ki Ashton Elizabeth i dir pour li, e li ki ti'n ekri ladan, kot parmi konteni in annan en lalis bann posibilite bann krim. Pour azoute, i ti osi nonm plis keksoz ki ti'n ganny ekri ladan. Par egzanp, nou pou azout kek pilil dan Sprite, oubyen nenport lezot keksoz ki i kontan bwar, e fer li bwar. Zisteman, dan sa notebook, sa zofisye in lir en paz kot in fer en lalis ki konpri plizyer non e nimero telefonn pour al tyek landrwa avan, dir Lucelle demann li password son telefonn, parmi lezot keksoz. Sa zofisye in dir ki se le 28 Me 2022 ki ti konmans son louvraz pour kestyonn dezyenm akize dan sa ka, Ashton Elizabeth. I dir ki'n servi sa bann odyo e sa notebook, kot apre sa Ashton in dir li ki pa regrete touy Shirley. Sa zofisye i dir ki sa akize ti'n dir li ki se li ki ti'n aste pilil, kouto ek tep ki ti'n ganny servi dan sa ka, e ki ti'n osi pran en lasenn lisyen kot son lakour. I dir ki ti'n ganny 1000 roupi avek premye akize Lucelle Labiche pour aste sa bann keksoz. Kestyon bann avoka ladefans ti swiv. Avoka premye akize Clifford Andre ti demande si ti annan en warant lo en lafouy kot landrwa travay son kliyan, e sa zofisye ti dir ki non, e ki se li ki ti deside anmenn sa akize kot sa lafouy. Avoka Andre ti la dir ki sa lafouy pa ti volonter. Eski okenn zimaz video ti ganny sezi kot sa lofis sa zour? Non. Avoka Andre ti demann sa zofisye si a okenn pwen in montre premye akize dan sa ka sa notebook ouswa fer li ekout sa bann odyo. Sa zofisye ti la dir ki son louvraz ti pour kestyonn dezyenm akize, me non pa sa premye. Avoka Andre ti al pli lwen pour demande si a okenn pwen Ashton Elizabeth ti'n dir ki ti'n ekri dan son notebook dan prezans Lucelle Labiche. Sa zofisye ti dir ki Ashton ti'n dir li ki ti'n ekri sa li tousel. Lo kote avoka dezyenm akize, avoka Audric Govinden, li, i ti demann sa zofisye lo son parol konmkwa avoka son kliyan, sa letan, ti la toudilon ki zot ti pe kestyonn li. Sa zofisye ti dir ki wi, avoka Govinden ti la met devan li ki sa i fo e ki sa avoka ti la pour zis anviron 10 a 15 minit. Avoka Govinden ti demann sa zofisye si i ti okouran ki ti deza annan sesyon kestyonn sa de akize depi le 5 Me. I ti dir ki wi, me ki pa ti pe partisipe. Avoka Govinden ti la met devan li ki se li ki ti kriy sa zofisye ki ti al anmenn Ashton sers telefonn, e ki mannyer sa in arive si i pa ti pe kestyonn sa akize. Sa zofisye ti la dir ki i pa konnen, me kekfwa son ran konman en serzan in zwe en rol. Avoka Govinden ti la dir li ki i ti pe partisip dan sa sesyon kestyon le 5 Me, kot a en pwen sa de akize ti ganny met ansanm e met anba presyon pour koze. E ki la, apre i ti kriy sa zofisye pour al fer sa lafouy pour sa telefonn. Sa ka pou kontinyen Lendi, kot i ekspekte annan plis zofisye lapolis, parmi i sa enn ki ti anmas e rikord laplipar levidans dan sa ka. Lapolis in konfirmen ki i annan en logmantasyon dan lakantite cybercrime ki pe arive dan pei. Sa i bann krim ki ganny fer an servan internet. E zisteman, anba Cybercrime Act 2021, lapolis pe etabli en unit ki pou kapab ede lit kont sa kalite krim. E lapolis pe ganny sipor kat zofisye Interpol pour kapab konmans met ansanm sa unit. Travay pour met ansanm en unit spesifik dan lapolis ki pou travay lo bann ka cybercrime, sa i bann krim ki ganny fer an servan konpiter, par egzanp, frod, sirkilasyon nimerik bann portre pornografi, vol lidantite e propriyete entelektyel en dimoun, parmi lezot, in konmans avek en rankont kot sa group zofisye Interpol in annan en dyalog avek bann diferan lazans e partner konsernen. Sa i tel ki tyermenn lasosyasyon banker, bann diferan lakonpannyen telekominikasyon e lezot ki kapab fourni otan lenformasyon ki kredib. Diskisyon ti enkli enn avek bann zofisye sipor syantifik e krim, seksyon ki detekte bann krim, zisteman lo bann pli meyer fason zer sa unit isi letan i formen. Sirentandan Jeffrey Antoine, ki responsab servis detektiv dan Departman Lapolis, i dir ki Interpol pe osi ed zot ranforsi kapasite zot bann zofisye. Nou deza pe ganny training avek zot. Nou annan bann dimoun ki pe train dan diferan laspe avek zot. Sa partnership ki la ek sa vizit, i ava fer ki i pli fer li pli formel pour nou e ki nou kapab konnen kote laport egzak pour tape. E zot in donn nou bann directive kote nou kapab ganny bann sours ki pou kapab ed nou, tel an term lekipman pour nou kapab start nou unit. Se ki Sesel, nou deza annan digital forensic lab nou. Nou deza annan keksoz ki nou pe fer konsernan cybercrime. I pa vedir ki nou napa sa unit, ki napa keksoz ki pe ganny fer. I annan bann diferan unit, parey Crime Commercial Unit, bann keksoz ki bann scam ki gannyen, zot pe investigate. FCIU pe investigate son bout pour li. Menm lo kote Family Squad, Child Protection Unit, i annan bann case ki annan pour fer server internet, et cetera. Tousala i ganny kategorize konman cybercrime. I annan keksoz ki nou pe fer pour sa. E nou kreasyon nou unit baze lo diskisyon ki nou annan. Nou pou travay lo nou framework e nou striktir pour nou kapab gete ki kapasite nou bezwen lo kote human resource. Nou pou annan sa laspe teknikal, apre dimoun pou pli verse dan sa lanket li menm, pou pli broad. Sirentandan Antoine i fer resorti ki sitiasyon cybercrime i tre alarman isi Sesel e ki Seselwa pe les zot ganny anbete. Nou bezwen pran li vreman serye, vi ki parey nou pe war bann ki pe ganny servi sirtou bann rezo sosyal, Facebook, lezot ki target sirtou bann zanfan, et cetera. E nou menm war ki i annan bokou dimoun Seselwa ki pe perdi bokou larzan dan bann scam ki pase, kot bann phishing attack pe arive, kot zot pe ganny anbete, e zot pe transfer bann gro gro sonm larzan, e bann hacking ki pe arive. Alor pour nou, i alarman sa, e se sa ki nou war li en keksoz enportan pour nou kapab annan en unit ki kapab deal avek keksoz. Lo kote Interpol, asistan direkter pro tempore, Jacqueline Delanger, in dir ki bi zot travay se pour redwir lakantite krim ki arive otour lemonn. Madanm Langer i dir ki depi ki Sesel in siny sa Cybercrime Act 2021, i pe permet li ganny plis led e sipor. What we've seen in the Africa continent, where Seychelles is part of as well, is online scams is one of the major threats, and with our collaboration with the Seychelles Police the past 3 days, we were able to share information, and we will work together to lowering that and identify the necessary threat actors involved. Avek sa nouvo unit an plas, lekspektasyon i se ki lakantite krim i a redwir e ki dimoun i a santi zot pli an sekirite letan zot pe fer okenn tranzaksyon. Biro Prezidan in anons lapwentman Albert Duncan konman nouvo Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes Sesel, SNYC. Msye Duncan i annan en bachelor's degree dan polisi sosyal kot Liniversite Manchester, Grann Bretayn. I annan 18 an leksperyans travay dan sekter prive e piblik. Avan son lapwentman, Msye Duncan ti ansarz seksyon lavant ek marketing kot STC. Son lapwentman i pran lefe le 1 Fevriye sa lannen. I pe ranplas Penny Belmont. Biro Prezidan in osi anons lapwentman Ronnie Anta konman nouvo Sef Egzekitif Lotorite License Sesel, SLA. Msye Anta i annan en Masters dan ladministrasyon e biznes kot Liniversite Was Lekos e en bachelor's degree dan bioshimi e lasyans mouvman imen kot Liniversite Nelson Mandela, Sid Afrik. I annan 12 an leksperyans travay dan sekter prive e piblik. Avan son lapwentman, Msye Anta ti responsab devlopman e evalyasyon kot SFA. Son lapwentman in pran lefe depi le 9 Zanvye sa lannen. Depi ki Msye André Pool ti demisyonnen konman Sef Egzekitif SLA an Desanm 2021, se ti Depite Sef Egzekitif SLA, Jessica Larue, ki ti responsab fonksyonnman sa lotorite. Bann dimoun ki reste dan leo Hermitage ti ganny difikilte pour ariv kot zot lakour pandan milye lazournen ozordi, apre ki en poto elektrik ti'n kase e tonm atraver semen. Sa rezyon ti osi san kouran pour apremidi preski an antye, e se ti ver 5 er ki kouran ti retournen. Se ti ver 4 er ki travayer PUC ti pe fer bann dernyen travay pour rekonekte kouran anler Hermitage. Sa travay ki'n al pour anviron en 4 erdtan, in enkli enstal en nouvo poto dan plas sa enn ki'n tonbe. Sa poto ki ti'n kas zis par lao kot i antre dan beton, ti tonm atraver semen e fer li difisil pour serten transpor pase. I ti'n menm okazyonn serten domaz lo de propriyete akote. Sa sitiasyon ti'n kapab pli grav, me lefet ki bann difil ti'n plito tonm dan bann feyaz e non pa dan semen, sa ti'n redwir risk ki dimoun i ganny blese. Bann zabitan ki pa'n anvi nou entervyou zot, in dir ki zot pe prezimen sa poto ti'n pouri e se sa ki'n fer li kase. Enn in osi dir ki sa poto ti abitye bouze ler i annan gro divan e menm si ti'n met sa a latansyon bann dimoun konsernen, nanryen pa ti ankor ganny fer. SBC in pran kontak avek PUC pour konn lakoz sa lensidan e ki mezir i annan an plas pour redwir bann tel lensidan, me i pa'n posib pour nou ganny en entervyou. Se ti ver 5 er ki kouran ti rekonekte. Ranforsi lanmitye e korperasyon bilateral ki egziste ant le de pei, i swe ki O Komiser Lenn e Minis Zafer Etranzer Sesel in fer dan zot diskour pandan selebrasyon 74yenm lazournen Repiblik Lenn ki ti selebre le 26 Zanvye. Pour sa lokazyon, O Komiser Lenn pour Sesel, Kartik Pande, ti organiz en selebrasyon kot lotel Kempinski Baie Lazare yer swar. Parmi bann envite kot sa seremoni ti Minis Dezinyen, plizyer minis, Sef Ziz e manm Lasanble Nasyonal. Sete dan sa latmosfer ki lakominote Lenn isi Sesel ti pe selebre 74yenm lazournen Repiblik Lenn. Selebrasyon organize par O Komiser Lenn Sesel. Lenn, en zanmi e vwazen Sesel ki baliz avek Losean Endyen, ti ganny son lendepandans avek Grann Bretayn an 1950. Lenn i annan en popilasyon anviron 1.5 bilyon zabitan. I annan plizyer aktivite ki'n ganny organize pour mark sa lazournen Sesel e osi dan Lenn. Letan i ti pe adres bann envite, O Komiser Lenn pour Sesel, Kartik Pande, ti met lanfaz lo lanmitye ki egziste ant le de pei e osi lentansyon pour devlop lezot korporasyon avek Sesel. It's a day when we celebrate the core values that are enshrined in our constitution: justice, liberty, equality, and fraternity. India and its inhabitants have cherished these ideals from the time immemorial. They came to us from the dawn of our ancient civilization through an unbroken chain. These also are the values that India shares with the Republic of Seychelles, in that both countries are diverse, plural democracies connected by the Indian Ocean. As we celebrate our 74th Republic Day, we also celebrate the warm and friendly ties between India and Seychelles. Seychelles has grown to be a key strategic partner for India, and India has continued to be one of the foremost partners for capacity building and socio-economic development of this beautiful country. Our engagement is comprehensive, covering development cooperation, defense partnership, capacity building, I-TECH, scholarship programs, and of course, diaspora engagement. In recent times, our partnership has strengthened under the guidance of the leadership of Prime Minister Narendra Modi and President Wavel Ramkalawan. I'm happy to state that 2022 was an active year of cooperation. Our goal for next year is increasing tourism to Seychelles from India and also increasing the trade and commerce. Allow me to raise a toast to celebrate the same. E lo son kote, Minis Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde ti remersye gouvernman Lenn pour led e bon korperasyon ki egziste pour plizyer lannen ant le de pei. On this occasion, on behalf of President Wavel Ramkalawan, the government and the people of Seychelles, I wish to extend our heartfelt congratulations and sincere best wishes to yourself and your family, members of the staff of the High Commission here, to the government and to the friendly people of India, as well as to the Indian community here in Seychelles. The friendship between our two countries, in fact, those exist, has been existing for a long time, and they are very strong. They are so because they are built on shared values, trust, understanding, and mutual respect. We are both respectful of each other's national interests. India has always treated us as an equal partner, even with your 1.5 billion people. Like you, we strongly call for a new, just, and equitable world order underpinned by the United Nations Charter, the rule of international law, solidarity, peace, and friendship between nations in a multipolar world. We both continue to work to strengthen and diversify our bonds of friendship and cooperation at both the bilateral and multilateral levels. India remains an understanding and reliable partner who has consistently stood beside Seychelles in our development, both in good and bad times. India was one of the first countries that donated COVID vaccines to Seychelles at a time when we desperately needed the vaccine. And you helped us relaunch our tourism industry and through that, relaunch our economy. Join me in a toast to the good health and well-being of His Excellency Srimati Droupadi Murmu, President of the Republic of India, to His Excellency Shri Narendra Modi, Prime Minister of the Republic of India, and to the prosperity and well-being of the friendly people of India. Apre seremoni ofisyel, bann envite ti ganny sans degiste bann pla spesyal Endyen dan en dinen. Lapolis pe demann sa pti garson ki apel Larel Barak, 13 an, sorti dan distrik Cascade, pour pran kontak avek son paran irzan oubyen raport kot okenn stasyon lapolis pli pros. Larel in kit lakour son fanmir depi yer swar, le 26 Zanvye, ver 6 er diswar, dan en triko rouz e en kanson kouler oranz. Ziska prezan, son fanmir pa konnen kote i ete. Lapolis pe demann nenport dimoun ki konnen oubyen i annan okenn lenformasyon lo kote Larel Barak i kapab ete pour kontakte Kordgard Anse aux Pins lo nimero 4303737 oubyen son sant komann lo 4288000 irzan. En lenformasyon ki nou fek resevwar, Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz pe averti manm piblik ki semen in bloke kot lotel Maya Anse Louis dan distrik Anse Boileau. Sa i akoz en gro pye dibwa, en gro pye albizya in tonm atraver semen. Transpor pa kapab servi sa semen pour lemoman. E Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz in dir ki bann zofisye lo teren pou kapab koup sa pye dibwa pou kapab eklersi semen. E se la osi ki nou pou termin bilten nouvel. Bonswar e mersi pour swiv.